Halo ya, tadi kita sudah membongkar menggergaji, sudah kita gergaji keliling, kita buka. Kita akan menggulung ulang kumparan ini. Biasanya harus kita las dulu, ya. Karena lasnya sedang tidak ada, jadi kita bongkarin aja. Apakah ada pengaruhnya? Sebenarnya sama saja. Hanya saja kita tidak menggunakan las untuk melepasnya. Karena las yang saya punya, setelahnya las menggunakan high cook, jadi panasnya terlalu menyebar. Jadi kalau misalkan nanti dipaksa mengelas, ditakutkan akan merusak gulungan. Jadi, oh ya, ada yang lupa. Sebelum buka, kita buka dulu. Nah, itu kabel sambungan. Oke, sudah kita bongkar. Ini dalamnya. Nah, ini gulungannya terbakar, jadi arus yang terbaca kemarin sempat 2,3 pada saat running. Harusnya dia running hanya 1, hanya 0, malah. Berhasil lah. Oke, selanjutnya kita akan bongkar dan akan gulung. Saat ini saya mengalami kendala. Harusnya kita membuka ini bautnya dulu, dan kunci yang saya punya ukurannya cukup tanggung, jadi ini ukuran 7 dan ukuran 6. Kalau menggunakan kunci 6 dia tidak cukup, kunci 7 longgar. Nah, ini nanti untuk menggulungnya saya masih cari cara dulu agar bisa menggulung, membukanya dulu, dan nanti untuk digulung biar bisa. Oke, sekian, terima kasih.